Banyak pang. Yang laki ya apa? Lakinya tuh? Kada tahu. Sudah mulai, sudah mulai. Oh. Ah, bahas, bahas lagi urang. Aduh. Selamat malam, wahai kisanak semuanya. Jadi malam ini kita melakukan eksplorasi mistis, eh, mistis. Dunia malam. Dunia malam. Jadi kita malam ini kontennya konten horor. Nah, horor bukan berarti mistis, ya kan? Ya. Misalnya. Ya, urang jablay malam horor enggak? Tergantung. Mistis tuh. Jadi fungsi lilin ini apa di sini? Nah, sanak. Oh, oke, jadi sebelumnya kita berterima kasih dulu atas tempat ini kepada saudara kita Dila. Nah, Instagramnya di bawah sini kada kita tulis. Pokoknya ngarannya Dila Watermelon. Watermelon, ya. Nah, iya itu. Nah, di bawah sini kada kita tulis. Kada ada. Nah. Cari aja ya, nak. Iya, cari aja. Berarti kada boleh lah. Tulisannya kada ada. Oh, iya. Oke, untuk mempersingkat durasi, kita langsung aja ke inti videonya. Apa tentang horor apa yang akan kita bahas malam ini? Ya Allah, ya, Bang Sain. Iya, iya. Tapi ini duduknya berdempetan. Oh iya, ini kan kita harus jaga jarak. Iya. Walaupun kita di dalam rumah, di kampung yang tempatnya aman, tetap kita harus sesuai protokol. Iya. Social distancing. Iya, betul, kisanak. Jadi aku nggak pinggir aja dulu lah sedikit. Pinggir harus. Harus. Nah. Jaga jarak. Minimal 1 meter lah. Jaga jarak aman. Mana videonya nih? Ada videonya lah. Ada, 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 ada. Ini nih. Langsung ngeplay. Kembicik. Kita ulang lah. Ulang, ulang, ulang. Oh, besar ganal badan lah. Wah, besar dia punya barang nih. Palsu ini. Wah, ini bagus itu. Nah. Panas jar. Apa yang menyebut palsu? Ini asli. Palsu. Nggak ada getaran apa? Yang kepenting tadi, Pak. Kada, kita dulu bahasanya nih tentu anu nah. Nah, ikam nyamannya apa? Nah, kalau bahasa Banjar oke aja. Bahasa Banjar ya. Oke, langsung kita bahasa Banjar. Nah, bilanya ada yang kada mengerti teksnya, nah, translate-nya ada di bawah sini, kada kami tulis. Ya, apa? Durasi kawan ini bayarnya ngaran aja. Rokok pulang ada sebungkus menambahi han. Pin pulang. Apa landasan kam menyambat palsu? Ndak ada getaran nak. Ini aku. Kada ada goyangan apa? Aku nyambat asli pang ini. Adakah kawan-kawannya yang kawan-kawan di mukanya ya, Pak? Oh, aku palsu jua. Asa palsu pang itu. Asa kada ada nang ganal banar itu. Kada sesuai, Om, dengan awak tuh kada sesuai. Budinya. Masalahnya kayak ini sana kayak, oh, unggutannya tuh kurang. Nah, tapi kan amunnya palsu, landasan inya nih jadi handak terlihat ganal tuh supaya apa? Itulah. Melihat pira. Saya lakian tuh katuju melihat. Sensasinya. Aku nih kalau handak menyambat inya palsu, handak supaya dilihat lalakian nih, ala anu jadi memakai susu palsu nih. Nah, atau kampas kah kan? Tapi kan inya ini kan dilihat dasar orang baik. Berjilbab penampilannya. Masih ingin terlihat lebih seksi. Ini berjilbab kerudung ke atas. Oh, kita kesampingkan dulu ya kalau jilbabnya. Kita kada relevan ibaratnya memandir orang berdasarkan jilbabnya. Ya. Nah, itu jilbab itu baik. Kadang kelakuan orangnya nggak baik. Jadi kita pisahkan dulu antara jilbabnya lawan orangnya agar ini pandir kita ini sedikit relevan lah itu. Tanpa membawa-bawa penampilannya yang berjilbab ya lah. Menurutku asli pang ini. Palsu itu. Aku yakin palsu itu. Ramput itu. Soalnya aku bisa menemui yang kayak ini. Kada sebesar ini pang. Ukuran berapa? 38. 36 pang. Aku kada tahu masalah-masalah yang kayak itu, kayak itu, masalah ukuran buah dada tuh aku kada tapi tahu. Cuma untuk melepas pelindung buah dada, melepas BH aku kawa aja pakai sebelah tangan. Oh. Jadi kalau dibandingkan sama minantu Hokage kayak apa? Minantu Hokage kalah pang itu. Iyalah. Minantu Hokage itu. Tapi minantu Hokage asli. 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 Real. Real. Karena laki-laki itu katuju nang ganal, Om. Pada dasarnya. Nah, bujur itu. Pada dasarnya katuju nang ganal. Menggiurkan. Kada jua. Itu kan ikam berdasarkan ikam yang ibaratnya dasar bajingan. Bajingan yang sangat absolut ini. Kadang lah, coba kita takar lah berapa tinggi kadar bajingannya orang ini. Coba, kadang lihat di kamera. Lihat kita takar. 100. Oh, 100. Waduh. Oh, ini jakanya ada gelar bajingan ini, dewanya bajingan ini. Oh. Sudah pasti. Dewa dari dewa. Sang dewa bajingan, bajingan yang sangat absolut. Oh, yes. Sampai absolutnya jadi absolut ripu. Tapi di atas bajingan masih ada bajingan. Durjana. Iya. Nah, kemaca bujang para wanita. Kita timbulakan lah gambar durjananya. Nah, ini. Nah. Nah. Minantu kayak gitu, lakinya masih ada kan? Iya, makanya kan sebutannya minantu Hokage. Iya. Karena dia masih bersuami dengan anaknya Hokage, si Boruto. Mana nonton horor dah? Anu kan di kepala X N X X dulu. Yang ganalnya itu kurang horor apa lagi? Apa horor dah? Besar yang seperti itu. Ini kan di luar nalar. Di luar ukuran rata-rata. Nah, kayak ini aja. Haruan kayak ini ganal. Pupuyuan. Bilanya haruan kayak ini, itu sudah kada ganal lagi. Iya, mustahil. Datu deh itu. Itu kategori monster. Babon itu. Bilanya monsternya apa? Monster itu yang mengerikan, besar ya kalau mengerikan, mengerikan apa? Horor. Horor. Nah, jadi ini masuk kategori horor. Horor. Nah. Bukan turun ya? Kencang-kencang, cuma palsu atau bingung aku lihatnya. Nah, ini aja. Bilanya mana yang mangira asli, dislike. Nah, bilanya yang mangira ini bendanya palsu, like. Nah, kita pilih, kena kita lihat mana banyak like atau dislike. Pasti banyak like. Karena palsu. Ini asli, banyak dislike-nya enak. Kita lihat. Banyak like-nya. Buktikan lah. Lihat. Baik, sanak semua. Ada apa video-video horor yang lain? Ada, seperti kawan mau kayak kan. Oh, video apa? Ini nah, ada videonya. Coba baca. Umai, nganga soalnya. Apa, Bang? Ini prestasi kawan ini. Joget-joget kayak ini. Mengharumkan nama daerahnya. Mak. Ini orang Kalimantan lah. Orang Kalimantan kok. Hah? Ini sebuah prestasi. Aku bangga orang-orang ini. Lalakian tuh kadang ada joget yang kayak itu. Kenapa? Ya. Asa turun harga diri. Nah. Coba lihat ya. Ini daerah mana dulu? Aku takun. Kalimantan lah. Kalau Kalimantan Selatan lah. Anggaplah. Oh, menyumpani anu aja nih. Oh, kada, kada. Berarti ikam kada sependapat lawan aku. Bagiku dasar aku katuju pang melihat-lihat yang lain nah. Aku kada. Berarti ikam kada katuju lah. Siapa lagi yang menggambarkan aku kada, aku kada menggambarkan laki-laki lelakian main TikTok. TikTok joget kayak ini apa? Kada ada faedahnya lah. Nah, berarti ini aku nih 5 lawan 1 pulang nih. Oh, kayak apa tih? Nyan, menurut masing-masing lah. Coba ikam melihat, lihat di bubuhannya yang baampat tadi. Aku curiga nah aja nih kamu gabungannya juga. Ada. Wah. Main TikTok ya. Kamu main TikTok ah? Kita lihat HP-nya, kita lihat HP-nya, buktikan. Tenang dulu. Kita bahas dulu. Dari baampat tadi, apa yang ikam harapakan? Hah? Ya inya saitu pang kemampuannya memberikan nilai edukasi yang mendidik. Yang kada bujur. Jangan dulu, inya kan mungkin aja inya kada ada basic skill di musik. Nah, walaupun hanya tampan ya kan, mungkin tampan kaytu nah. Tapi cukup. Tapi kayak di sana kayak itu bisa cagar marusak adingku kayak itu. Masalahnya adingku busi umpat-umpat kayak itu jua, adingku lakian. Weh, membari supan banar ai. Nah, ini kan niatnya bagus. Kada ada bagusnya. Kada ada bagusnya. Mungkin inya sadar diri, inya kada bisi bakat apa-apa. Bakat apa yang mesti diangkat? Jadi mesti joget-joget kayak ini. Iya, skillnya mano mencari perhatian bini tuh jauh sama kita lagi tuh. Jauh. Berarti belum termasuk kategori berlendir. Kada kawanya kalau menghantam generasi ibaratnya kayak gini. Generasi petarung dengan milenial. Dengan milenial yang ele-elean. Ele-elean. Jangan. Jangan. Aku tahu buhan situ tuh generasi petarung. Makanya aku Ya. Muar mah kayak itu apa? Ya, gara-gara ikam petarung, gara-gara ikam petarung, jangan menyamakan, oh ini harus petarung jua, masa mudanya harus kelahi sana sini, jangan. Mungkin kan inya kada ada jiwa petarungnya. Lihat ya, gerakan aja lemah gemulai. Pokoknya aku pro lawan orang ini, inya memberikan nilai edukasi. Kalau inya ikam kada bisi bakat, ya joget. Kada ada bisi keahlian apa-apa. Kayak apa naik ke atas permukaan sosial media? Ya joget. Nah, itu. Tapi itu kentang mah. Joget dalam bentuk kada kayak itu jua. Ya alay. Ikam mengharap apa dari empat orang ini? Apa yang ikam harapkan? Jakanya inya Pembodohan. Ekspektasi ikam itu nah terlalu tinggi. Pembodohan. Iya, cukup. Hadang dulu lah. Tahan dulu lah. Ekspektasi buhan kam tuh terlalu tinggi. Buhan kam handak mengharap bubuhan yang baampat ini Harus kayak kami jua. Iya, harus memberikan nilai edukasi atau bakat di dalam musik, benyanyi atau dance. Apa yang ikam harapkan sementara kemampuannya tuh di situ aja? Daripada kita buang liur basi membahas idola kaum anak muda yang tadi, baik ini aja. Bilanya suka lawan pendapatku bahwa yang kayak ini memberikan nilai edukasi pendidikan dengan taraf yang kawa inya berikan, silakan dislike. Nah, kalau nya kada suka lawan yang bubuhan yang tadi, si siapa tadi? Bintang Saputra. Iya, Bintang Saputra. Silakan like. Nah, itu aja. Yang mana kaina? Bilanya suka lawan Bintang Saputra, silakan dislike. Bilanya kada suka, silakan like. Kita lihat, biarkan penonton yang menilainya. Penonton pintar aja. Iya, ikam Cuma situ yang bodoh. Kada, ikam mengharapkan apa dari orang yang kawanya joget-joget kayak ini aja? Ekspektasi ikam yang terlalu tinggi. Ikam apa yang ikam harapkan dari yang Saku sakungkul nih nah. Kada. Kawannya saku nih nah. Berarti ikam pemain TikTok jua. Bukan. Berapa diupahnya, Om? Berapa upah diupahnya yang jadi mendukung inya banar? Aja nah fansnya nih. Hah? Aku nih mendukung Bersupan ini. Aku nih mendukung siapa tadi ngarannya? Bintang Saputra. Bintang Saputra ini bukan karena diupahnya, bukan karena bakawan aja. Cuma aku suka ini. Fans ikam. Fansnya berarti. Kada fans, kada. Apa nih buhan kam harapkan dari orang yang kawanya joget-joget di TikTok, berharap kawanya memberikan nilai perubahan kepada ading-ading kelasnya? Jangan, jangan terlalu berlebihan kayak itu. Inya kawanya juga cuma joget-joget aja. Buhan kam yang terlalu tinggi ekspektasi. Tapi orang bisa aja joget bertahan, weh. Berarti skillnya tuh di bawah rata-rata. Nah, makanya kan aku suruh penonton yang menilai. Karena om kan ya, lalakian tuh sampai seorang petarung. Iya. Jantan. Kada lemah gemulai. Lemah gemulai itu apa? Binian. Bincung sana. Iya kan, takaran kita kan kada tahu kan, takaran ketampanan anak muda yang wahini. Itu rata-rata. Karena tampan kita di Kalimantan kada cukup. Kalau kan bisa petarung. Iya, jar sanak kita. Muha kada bungas, chat kada dibalas. Nah, itu sudah pasti. Jar siapa gerangan? Jar Kahpi. Iya, betul. Moments later. Batuk aku mendengar kisah nang itu. Nah, lain ada. Oh, aku tahu, aku tahu. Runi Sadau. Apa? Runi Sadau apa kan? Ada apa, ada apa? Nah, inya kayak ini. Kada tapi memantau Runi Sadau pang. Sama. Soalnya beda server. Oh. Coba kita abaikan dulu, kita jangan memandir Runi Sadau. Runi Sadau ini the best panutan bubuhan rantau. Kita bagi alaynya jua. Alay. Ya, kita kada sama bahas Runi Sadau ya. Ya, bisa kita. Pokoknya kayak ini aja, biarkan sektor benar. Kamu mau buang-buang pandir. Perlu dirukiah dulu itu. Kayak ini aja, kita kembalikan yang kayak konsep tadi. Bilanya yang mendukung Runi Sadau, umpatan aku, dislike. Dislike. Video ini, dislike. Dislike. Nah, nyata umpat aku, like. Oke, berarti bilanya bubuhan kam kada mendukung Runi Sadau, silakan like. Kita lihat banyak di video ini, banyak yang mendukung aku atau ikam. Kita lihat karena di jumlah like lawan dislike-nya. Lalakian kawa aja menilai. Oke, kita lihat aja. Kita buktikan ini. Apa dibanggakan apa itu? Aneh. Aneh. Kita cukuplah membahas Runi Sadau. Cuman aku ada mendengar di kota-kota, di kota kita tercinta ada mucikari online nih. Bujur kah? Atau cuma rumor aja? Kita kan bisa sebut ngaran. Mun aku kada tahu meh, lain dunia online. Cari aja yang lain, dunia sosial yang hebat. Mau katuju di dunia gaib. Oh. Mana ada tahu mana itu. Berarti kan sering memantau. Aku, kalau aku, aku katuju masalah perlandirannya, cuma aku mainnya individu. Iya, iya. Pacaran. Iya. Aku tahu prinsip kam. DM-DM-an. Prinsip ini si Aman ini. Apa yang tahu? Kada, bilanya imbah aku sambat, menurut kam kada aman kalau kita potong ada videonya lah. Nah, aku sambat lah. Prinsip Aman, jadikan pacarmu sebagai lonte pribadimu yang berpendidikan. Oke. Aman kada? Dipotong ada? Aman. Iya, oke. Aman. Sesuai izinnya. Sebenarnya. Aman. Aman. Nah, kaya ini aja nah, apa disclaimer aja nah, mungkin terlambat jar. Di video ini kami bapandir sapakawanan aja, kaytu nah. Anggap ini bualan aja, bualan dari orang-orang yang bungul kaytu nah. Nah, buhan kam jangan terlalu menaguk 100% pandiran kami. Nah. Karena di sini kami ada Dewa Pangaramput. Siapa lagi? Dalam hitungan ketiga lah. Ini kayak kita kada ada skrip lah. Oke, oke. Dalam hitungan ketiga, tunjuk siapa yang paling pengeramput di sini. Satu, dua, tiga. Aman. Nah, apa jadi tangan aku? Eh, goblok. Pas. Nah, kadang kita oke kan gambarnya di sini. Nah, nah, nah. Iya kalau. Jakanya bubuhannya melihat dari awal sampai video tadi. Kita tahu kisahnya. Ini kan kada sekedar menyambati orang ini aja tah. Tentunya dinya ada konklusinya. Oh, orang ini jangan kayak ini, harusnya seperti ini. Artinya kada murni sekedar kontra aja lawan orang itu, cuman dinya ada memberikan konklusi. Baiknya seperti ini, cuman versinya kaytu nah. Versi sang petarung. Iya, kita kan negara demokrasi, semua orang bebas berpendapat. Punya prinsip masing-masing ya, no? Babas, keror, Bang. Sekeror, sekeror terus itu kan sudah ada yang membahas. Ya kan ini judulnya konten horor. Iya. Itu iya, horor itu walaupun horor, kita di Kalimantan kita kan ada mesti tentang sekeror. Iya. Aku kada mengikuti youtuber-youtuber yang lain. Oh, aku masa bodoh, handak konten sekeror atau settingan atau real. Aku kada mau tahu aja. Aku jujur nikmati ketika settingan. Aku kada kayak yang lain-lain menganggap, oh, aku netral aja. Kada ada. Kada ada manusia yang netral, pasti ada keberpihakan tuh ada. Kita di politik kan diajari kita harus berpihak A atau B, hitam atau putih, jangan netral. Aku kada ada masalah pang lah lawan sekeror, aku secara karya aku tetap mendukung sekeror ibaratnya. Jadi masuk ke frame dulu nah, Le. Sini, Le. Nah. Masuk, Le. Masuk, masuk dulu kayaknya suaranya aja timbul. Makanya buhan kami taumpat generasi bubuhan siapa tadi? TikTok siapa tadi? Intan Saputra. Alay, lampu ada kenapa ini lilin? Bodoh. Si Bintang Saputra itu kada kawa dia. Alay. Iya. Tapi Buhan kami alay, lampu ada, apa lilin? Walaupun Bintang Saputra alay, cuman Bintang Saputra itu kada kawa mewakili generasi milenial. Itu kan inya kan hanya sebuah individu, Tatap sebuah salah. Itu bagi Tatap salah. Kita lihat penonton aja enak. Tatap salah. Nah, bilanya mendukung siapa? Duh, ngarannya kada ingat. Bintang Saputra. Bintang Saputra. Bilanya mendukung Bintang Saputra, dislike. Bilanya umpat si kawan kita yang penyiar ini, like video ini. Mana ada gitu. Ngaran ya? Ngaran. Umpat alay tadi. Silakan. Galianan. Bujur galianan. Ngarannya horornya kada mesti yang menakutkan. Galianan kan bergidik, bergidik. Ya, horor lagi lah. Merinding bulu roma, merinding bulu roma, takut. Takut kenapa? Gara-gara horor. Galianan sama dengan horor. Nah, makanya Bintang Saputra tadi kita masuk ke konten horor. Karena kawan kita sudah kerasukan, kerasukan apa? Hantu di sekitar aja apa? Apa? Hantu banyu. Yang makan gugur ada kelihatan nggak? Sudahlah, kita kan bisa membahas sekitar. Kita dukung aja dengan segala keasliannya. Ya, pokoknya kita mendukung sekeror, itu aja intinya. Artinya videonya asli. Hantu banyu keramput. Pokoknya sekeror asli. Asli. Ya, asli. Oke, kakanakan tuh ini, Bang. Kada, ya, gasan kita yang dewasa asli aja. Asli pokoknya. Asli. Iya, kan joget. Buat kamu joget. Supaya awak tampat asli. Buat kamu juga ada. Kada ada hantu timbul di kamera jelas gitu. Kada ada. Pokoknya tapi asli sekarang asli. Hantu tuh kada menyok ini makan. Masa manusia? Ya, tapi asli di sekeror. Hantu banyu kan kada ada yang tangan kayak Kada mau. Ya, tapi di sekeror asli. Asli. Jangan dihujat amun orang asli. Itu tapi kami kada menghujat. Ain aja. Bilanya yang menganggap kita salahkan pulang ke penonton karena di tiga pembahasan tadi sudah unggun dislike dislike terus kala. Pokoknya bilang percaya sekeror asli, dislike. Nah, Bila yang menyambat stiker settingan, like video ini. Kampung bubuhan pian, amun ada kampung nang angker-angker kaya kami nih, pasti tahu kaya apa bentuk hantu sebujurnya. Nah, kaya ini aja lah. Kampung apa? Desa Shinobi. Timbul kamera kaya ini nih. Nah, saking angkernya, saking horornya kampung kami nih. Cari aja di Google Maps Sungai Harang. Pasti ada. Pasti. Kada ada. Kada ada di Google Maps, kada ada Sungai Harang. Cari Sungai Harang di Google Maps. Sungai Harang Rantau cari. Ada. Kan saking terpencilnya Sungai Harang nih. Intinya ini aja kita sudah ya, ya Allah. Kaina kami di video nang berikutnya manangkapakan hantu lanji nah. Membahas puki, membahas puki. Aku tangkapakan kena, bujuran. Membahas apa? Membahas puki. Tapi hantu lanji tangkapakan kena. Tapi kada di channel ini. Kita channel lain, ada channel lain. Ada, ada. Nah, karena di channel Sayan Barbar. Hantu lanji. Nah, hantu lanji kami tangkap. Langsung kami tampakkan kami. Pokoknya anu, itu palir-palirnya ya. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton video ini. Manji benar. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Ulun Om Gun. Saya Rick Goblin. Saya Rick Gabin. Yes. Aman Ungkuk. Aman Ungkuk, Patur Juplay, Sain Barbar, Sain Kacot. Yang mana ini, Om? Sain Kacot. Sain Kacot. Instagram ada enak. Pokoknya kada kami tulis. Dilewati ulun. Nah, sebagai anu. Nah, kada kami tulis di sini. Kada ada. Kada ada, kada ada. Tapi sebagai dia penguasa pang sini. Penguasa daerah sini. Terima kasih aja gasan Dila Watermelon yang sudah memberikan, menyediakan tempatnya untuk kita berdiskusi ngamblung liur basi malam ini. Oh iya, iya, iya. Artinya segala omongan kami dari awal video sampai buhan pian melihat yang ini, itu semua omong kosong. Itu aja dah. Karamput. Kada. Bumba. Pokoknya ini aja, kada usah dipercaya aja. Jangan dipercaya karena kami adalah dewa. Dewa mengaramput. Gambar timbul pang tuh, gambar mau aku enak. Dua tidak kata apa. Hantu lanji sama hantu keramput nah. Bujur. Dua ditangkap. Dua ditangkap. Lawan hantu penyakian. Lanji, lanji. Oke. Terima kasih sudah menonton video ini. Bye. Oh. Nih ada bingkisan nih satu nah. Bingkisan nah. Seperti biasa kita bagi-bagi, artinya kada sekedar pandir aja nah, bingkisan buhan pian. Nah, kopi. Ini kita kada sponsor. Nah, kopi ke 78 enak dinikmati saat dingin.